ram le miphun caah nunnak a pekmi hna John Biak Kim Lian, Bawi Ram Hngak le nunnak a liammi vialte hna upat pek. Hi bantuk ni le caan i kannih kan fale hi bantuk thi le lohnak an tonnak ruangah hi Indiana a ummi Laimi a dawtu Chinmi a rak dawtu nu le pa u le nau nan dihlak cungah hin hi Pa Biak le Pa Hngak i thlacamnak le bantuk i upat peknak caan ṭha chungah nan chuah hnawh caah nan cungah nan zapi cung lawngah tampi kan ngei. Hika hi lei i khua a kan khan piaktu CNF, CNA upa nan dihlak cungah siseh, cun a dangdang siaherh tein hi bantuk in a kan tenhmi u le nau hawikom rual nan cungah lunglawmh tampi ka ngei ti kam si chimnak ka duh. Hihi thawngpang kan theih ka hin keimah nih thawngpang ka theih hmasa bikmi si i Zokhua ka naupa a pau nih khan a rak ka chimh i a ka u hi kan fapa si ko rua ti khan a ka ti i am hi a si tak hnga maw a min hi si hnga maw ti khan a ka ti i ka vun zoh ti kan fapa kha si a si ve tikah khan keimah zong kha ka thinlung zeitin dah um ti awk hi ka thei thiam lo. Khua ka ruat in minute 5 hnu khin aw ziah ka u hi a thei ve cang hnga ma ti hin khua ka ruat i ka u kha ka vun chawn i ka u kha ruah lo pi ah khan i khualtlawn aa thawh ve. Khualtlawn a kal pah lio si ti khan phone ka chawnh tikah kha a lai le tha pa lo ti pawl kha a um i a hnu a vung lut i ka chawnh a ku da dam ma zeidah na lo ka ti. Ka dam ko e thawngpang zeidah a herhmi um ma ti khan amah nih khan a ka hal beh i a ku um nang zong kha na ngaihchia hlah lampi zong na um lio si i biabiak cu a min cu ka hmuh i khualei tu kha rak kir beh ko ka ti tikah khan kan phone line kha a chia tuk caah khan a tla. Natin keimah te cu ka ngaih cu chia ka li cu leng ngai ku zong kan i chawn kho ti lo. Natin ka thinlung chung ummi cu aw miphun le ram caah hi kan fapa hi ka pum kaa thap cang ti kha a rak kan chimh i kan i lawmh ni kha ka vun ruah ṭhan tikah hin amah hrim nih aa thap vemi si cang ah ram le miphun caah a piah zongah a pa nih ka chawnh bak a ka timi cu ka philh tami pakhat cu eh ka fapa hi ram le miphun caah a zei ti tal pakhat hnih khat hna a ṭuan manh rih lo i hi bantuk a si hi cu mu ti khan a chim takmi te lawng lawng kha ka u cung zong hi ram le miphun ca rianṭuannak thinlung a ngei timi hi ka ruah i ka fapa zong hin amah hnatla te hin bantuk i ram le miphun ca ṭuannak thinlung a ngeihmi cu kanmah zong nih chungkhar nih zong upatnak tampi kan ngei ti kha nam hmai ah chim ta ka duh. Cun kei hi unau paruk chuak kan si. Nu pathum pa pathum kan si. Kei hi a hniang bik te ka si. Holh le ka zong a chim bal lomi ka si. Kan u le pawl nih hin a kan chim kan lengmang mi ka si tikah ka biachim zong hi aa pehtlai lo kho men natin a theih ziar ka thiam u ti khan Pacific ah chim ta ka duh. I Pa Biak Tin Lian hi a kal a phanh ka zongah ka pate kei hi CNF CNA ka rak lut cang. Malay lei na kan auh dingmi tanghra ka phi ta lai ka ti, ka ong ta lai ka ti tiah na ti nan timi vialte kha si lo, kei cu CNF a miphun le ram ca ka tuan lai ti kha a kan cah tak mi si tikah kan lunglawm te kan co lai ti a kal lai le tlun lai zong hin pa ka u he hrim cu unau tlawm te ka si tikah u bantuk u le nau bantuk pa fa bantuk ummi an si. Ku le ku ca hrimhrim hi ka ruat ka ngaih a chia i ku unak hmanh nih kan ka ngaih a chia deuh bantuk ka um. Natin ka u kha ka chawnh khawh ṭhan i ka u nih a ka timi cu ka nau kei tu cu rak ka ruat hlah, nangmah tu pe kan ruah cu nang nam lawng na si, zeihmanh na ngaihchia hlah, kannih cu a hringtu le a ngeitu kan fa sawsawh pei si ko cu, rak zoh hmanh khuaza vawlei cung khuaza ummi Chinmi Laimi kan unau nih hin a thih a zan i kan i chawnh khan phone hmanh a lut khawh lo tiang in phone a kan chawnh i kannih pawl kannih cu a ngaihchia ngam ding hmanh kan si lo. Kan fa hmanh kan taksa a chuakmi fa si sawh lawng pei si ko cu, vawlei cung hmun zakip um Chinmi Laimi vialte nih hin ai zeizong te an thihnak ca zong siseh an tuar an hramnak i a zeizong vialte ṭawan a kan lak piak dih. Kannih hi cu bantuk zei kan ngetchiat ngam ding si. Nangmah zong kha na thinlung ṭhawng lam hmailei ah hi bantuk i thih man ngei kan fapa a simi hi na thinlung chung rak um ve law nangmah le keimah kan chungkhar i hmailei ah zeitin dah ram ca le miphun ca kan ṭuan lai i hi bantuk an thihnak le an lohnak nih hin kan Lai miphun ngakchia bik in upa bik tiang mafim in mahrut tiang kanmah le kan tuah khawh cio nak miphun caah hmunkhat te i a kan funtomtu an thihnak an lohnak tu hi cang ko si hram seh law a rannak in Laimi miphun vialte hi hmunkhat te kan ṭanṭi i kan Chin miphun vialte lungkhat te unau taktak kan si ni hi thi lo nih a langh bantuk hin hmunkhat te ṭangṭi kan tuah khawhmi vialte kan tuah khawhnak ding ca tu kha thla cam si law kanmah zong hi CNF CNA family kan si ti kha a zungzal ah i phiat hlah ti kha ka u zong nih a ka cah tak i thi lonak lei ngaihchiatnak lei cun ka u zong nih amah tu chim lo keimah tu kha tha ka pek pengmi si. Hi biabia ka thihnak cung i nan kut a sau kut nan kut saumi tete tampi nan um. Cun phone le vei in hmunka kip in a rak chawnmi nan um. Cun khualei ummi Laimi siseh, Falam Tedim siseh, kan chimmi dihlak hnemtu ṭhaṭha le vei ṭhaṭha kan hmuh tik zongah hin ahohmanh chimmi u le nau dihlak zongah hin kannih nih hin cun zeihmanh kan in tuahpiak khawh lai lo. Pathian sin thlacamnak tu kha kannih kan tuah khawhmi si ti kha chimta ka duh fawn. Cun cu lawng si loin ka bia zong a vun sau deuh i a vun aa tlaih lo zong si ko sehla aa pehtlaimi pakhat te chim ṭhan ka duhmi cu Kawl miphun nih hin kannih Laimi hi zeitluk le a kan ti timi hi ka thinlung hi a umnak pakhat hi hi biabiak a tonnak lawng hin si lo, a liam cia kum 17 lio ah khan kan i fapa kan khua zong nih kan i bochanmi, kan pele kan tlang zong nih kan i bochanmi ka ti khawh hnga le kan i bochan bikmi si. Cun pakhat cu Pu Pu Than Kep an tim hi capek ning ralkap nih ruavan in hruang in capek an fial i lampi ah kinsawkmi nih an kah i mi minung le minung thi hmanh an thi lo, saram bantuk in an kah i an lodar te hna kha Hakha sianginn kai lio kan va tlung in a tampi kan vun char, kan vun hmuhmi si. Mah kha cu kap sual hmanh sehlaw minung a phung si natein zeitin an tuah rih ti cu an kah i an thih hnu ah thawng zong a kan thanh lo, kan kah sual ti zong zeihmanh kha tuah lo in a kan kal tak in mah tin a thaizing ekip tu khan kan theih. Kannih Lai miphun pawl hi cu Kawl minung hi zeidah kan hmuh? Saṭil arva kan zuatmi sasawh le vok le ar tluk uico tluk lo a kan ruahmi minung kan si caah hin kannih natein kannih cu Pathian a zummi le Pathian aa bochanmi minung kan si caah hmailei kan lam cu a tluang hrimhrim lai, teitu taktak cu na khat cu kan si te ko lai timi hi kannih unau nih hin thazaang kan i lak zungzalmi a si i ngaihchiat a tongmi kanmah lawng si lo, pa hngak le chungkhar zong ah nan thinlung um ve dingmi cu kan miphun le kan ram ca kannih hi kan thisen kan pek ve tikah kan pek ve ti ruahchannak le kan i hnemh ahcun zeitik hmanh ah vawlei cung hi kan mitthli te hna cu kan ram le miphun caah a cang ti lai timi zong kha keimah zong nih forh chih kan duh veimi si. Cun kei a tampi biachim zong ka thiam ve lo tikah hin CNF CNF CNA upa hna si hna seh, cun ka Chin ram i Laiza khua i KIA upa dihlak hna cung zong hin hmaizah upatnak tampi ka ngei. Kannih nih u le nau zeihmanh kan tuah khawhmi um lo. A zeizong vialte kan ruak siseh, kan ngaihchiatnak vialte siseh, kan mitthli a tlak hngak dingmi tiang zong khi nanmah le nan a ṭha bikmi zeihmanh kan tuah khawh lomi tiang in a ruak te zong na kan fim piak caah hin kan lung aa hmuih khun timi kha chimmi upa nan dihlak cung siseh, hruaitu upa nan dihlak cung zong kha chim ka duhmi a si. E cun ka u nih a ka cah tak ve mi si caah hin nan hmai ka dir khawhmi si. Ka u nih nang ka na ummi na si caah khan na chim khawh zong khawh lo zong an hmai na dir lai na chim lai tiah ka ti caah ka rak chimmi si caah hi bantuk i ka chimmi le a ka bia aa peh ton lomi tete um hmanh ah hin pumpak pakhat cio nih a pehtonh zia le a vei zia hi rak kan thiam u ti kha chim ka duh. Kei a tampi biachim thiam ka si lo bantuk in ka mit au le ka thinlung nan theihmi si i kannih hika a ra khomi siseh, vawlei cung ummi hmun zakip ummi Laimi nih hin hi kan ram i dothlennak rian kan ṭuanmi hi cu kanmah kan ta a si i daithlan ti lo hmailei ka a hlang chin kho lengmang mi kan si khawhnak lai le na khat na hnih kan noh cia cu a tam tuk kan noh cia cang ah hin hmailei ah kan ram le miphun caah ngakchia bik upa bik tiang kan ṭuan khawhnak lai kan sawm hna. Hi kan ṭuan tik hin a thiangmi rianṭuannak siseh law Pathian zoh bu tein hmailei kal hrang kho mi siseh law pakhat le pakhat ding le fel tein hmunkhat ah tlang cung lung cung in inn a sami bantuk in a fek taktak in ah kan i pehtlaihnak tu hin sahram seh ti hi a donghnak bik ah chim ta ka duh. Nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi ka nei.